ke-20-nya di masjid berjamaah. Ini yang ramai jasilin daripada yang dahulu, walaupun kerja dahulu tapi bagus. Walhasil kembali kepada ujar guruku, ma ra'ahul muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasanan. Apa yang dipandang kaum muslimun bagus, maka itu namanya bagus. Dan di sisi Allah pun hukumnya bagus juga. Karena pemikiran orang Islam itu ada hubungan dengan hati. Hati orang Islam itu dekat dengan Allah. Seakan-akan Allah itu memberi kabar bahwa perkara itu bagus. Karena ada di dalam pendapat orang Islam bakal jalan itu bagus. Wa idza kanat laisa fiha raddun lima mawa, sekalipun ada ia tidak ada di dalamnya menolak bagi yang dahulu. Artinya kada menentang lawan yang dahulu. Cuma yang dahulu itu kan 8 di masjid, 12 di rumah menyambungi. Ini langsung sekali 20 di masjid. Emang kalau kita lampung aler ini 8 di masjid, boleh ke rumah merokok, kita goreng Melayu, pas kalau tersambungi lagi yang 12-nya. Cuma yang dijaga tarawih ini jangan sampai seperti ayam mematuk umpan. Tumak ninahnya kada bujur, bacaan-bacaannya pun kada bujur, Fatihahnya ayatnya jangan. Kejadian hendak menghandapi sembahyang tarawih lawan hendak sikap nomor 1 tuntungnya, lalu membaca qul huwallahnya terpuntal-puntal, Fatihahnya terpuntal-puntal, tahiyatnya terpuntal-puntal, sampai orang sembahyangan itu kadang mendengar 1 huruf daripada huruf yang wajib dibaca. Ingat, setiap huruf yang wajib dibaca seperti Allahu Akbar, Fatihah, tahiyat dan lainnya, wajib telinga kita mendengar bacaan kita itu. Apabila bacaan kita itu 1 huruf kita kada mendengar, maka bacaan itu kada sah. Apabila kada diulangi, maka sembahyangnya pun kada sah. Kada sedikit bini-bini laki-laki nang kada mendengari bacaan muntungnya di waktu sembahyang. Itu supaya diperhatikan. Nang Tuhan-Tuhannya apalagi kanak-kanak nang hanya sekolah kelas 3 kelas 4 aja sambil nonton TV nah sudah. Kada mendengar lalu bacaannya tuntung jawab 4 rakaat. Diperhatikan 1 aja di rumah kita orang-orang kada wujud sembayangnya, maka itu menutup rezeki naik ke rumah situ seharian itu. Kada ada amplop nang naik seharian itu di rumah kada ada. Kada ada baras setuntang-tuntang orang manjuri di rumah situ. Karena ada 1 orang yang tidak benar salatnya. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Akan timbul 1 pasukan manusia sesudah yang solehnya matian, mereka itu mensia-siakan sembahyang. Tafsirnya mensia-siakan, kada tahu disyarat di rukun, atau tahu juga tapi kada memakan. Ini bilang rami banar sudah
mungkar sembahyang nang kada diperhatikan lagi banyak sudah ini. Apalagi nang sedang di perjalanan bermobil mendengar orang bang macam-macam langgar terus. Langgar ngarannya kan langgar aja, jadi langgar aja. Kalau pun mendak terus sembahyang kada. Apalagi begawi-gawi nang dunia nih membangun rumah ke apa itu ini sembahyangnya kan aja pukul 2 malam mulai subuh, dhuhur, asar, maghrib, isya ngarannya sembahyang baanduk. Kalau di kampung ada nang kada sembahyang seikung aja, maka itu nang membawa bala bencana di kampung situ turun. Apalagi beberapa buah rumah nang kada sembahyang. Oleh sebab itu petunjuk Rasulullah dan Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum. Hai orang-orang yang beriman kepadaku, urus diri sendiri aja, jangan gaduhin yang lain lagi, karena nyawa sudah beberapa tahun menggaduh orang lain, sekalinya nyawa terfitnah. Itu pegangan kita di akhir zaman, mau urus diri sendiri aja. Di dalam hadis lagi, fa'alaika bi khassati nafsik wada'il awam. Urus diri nyawa aja, jangan mengurus masyarakat lagi. Hadis. Apa banyak dudukan lawan kawal di mana kali mana kah batatawaan, bakesah dunia, baminuman, barokoan, setengah malam. Karena bagilir ini pulang elang ke rumah sini kayak itu pula. Akhirnya coba ya ke waktu itu dibawa baca Quran, mutalaah kitab beberapa daripada ngomong. Berapa umur sudah? Mun sudah abahnya nang itu, nang kayak anak cucunya. Apalagi babinian katuju keluar rumah, baminyak harum, setiap bini-bini keluar pada rumah, baminyak harum, setiap satu laki-laki mencium minyak harumnya sama dengan berzina sekali. Apalagi di tengah laki-laki minyak harum, berapa laki-lakinya mencium sama dengan berapa kali berzina. Ini iya juga di zaman kita sudah. Matinya peringatan bagi babinya, kada lagi diberi waktu untuk mengaji di sini hari Sabtu. Itu sebagai peringatan supaya memeriksa di mana kesalahanku. Lalakiannya pulang malam ke rumah sini, siang ke rumah sini, marotet gawian. Jadi ujar Tuhan, jangan bakal kawalan lagi nyawa. Alaikum ampusakum, nyawa menyendiri aja sudah. Urus diri sendiri, jangan bakal kawalan lagi. Fa'alaika bi khassati nafsik, urus diri nyawa. Wada'il awam, jangan mengurus orang lain lagi.
هذا آخر كلام الشافعي رضي الله عنه. وهذا أيضا آخر كلام محي الدين النووي رحمة الله عليه في كتاب تهذيب الأسماء واللغات. Bermula yang di atas itu semuanya adalah akhir dari perkataan Imam Syafi'i radhiyallahu anhu dan akhir daripada perkataan Imam Nawawi rahimahullah di dalam kitab Tahdzibil Asma wal Lughat. Faqad ittadhaha bihadza jami'ihi ta'rif sunnah wal bid'ah wa ma yuhmadu min al bid'ah wa ma yudammu. Maka jelaslah kepada kita dengan perkataan yang di atas itu semuanya apa yang disebut sunnah, apa yang disebut bid'ah, apa yang dipuji dari segala bid'ah, yaitu yang wajib, sunnah, harus. Bid'ah yang pertama wajib seperti belajar ilmu nahu, ilmu alat. Wajib tiap satu kampung orang yang menguasai ilmu nahu. Kalau di kampung sakumpul kadada orang menguasai ilmu nahu, sakumpul ini badosa barataan. Lalu guru mengutus muridnya nyawa pindah ke sakumpul untuk mempertahankan akan nang fardu kifayah tadi. Hafal Al-Quran fardu kifayah, harus ada di sakumpul orang yang hafal Quran. Jadi guru mah ngirim nyawa pindah ke sana untuk mempertahankan, jangan ada lagi yang kada hafal di sana. Lamun ulama-ulama yang bisa omong, yang bisa merotet, Quran kada hafal, nahu kada bisa, sorot maginnya, balaghah kada tahu, mantik kada tahu, usul fikih, usul tafsir, usul hadis kada tahu. Belajar dulu, belajar dulu, jangan dibuang-buang waktu omong aja, ketawaan aja, beramian makanan dan sebagainya. Kasihan hidup. Nomor 2 bid'ah yang haram seperti Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah, Mujassimah dan lain-lain daripada itikat yang sesat yang mengatakan Nur Muhammad qadim, yang memandahkan apabila bapak kaya dinas ngarannya Allah, apabila kada pakaian dinas ngarannya Muhammad. Jadi Nabi Muhammad dipadahkannya Allah, Allah dipadahkannya Nabi Muhammad. Banyak benar wajib sudah babinian lelakian dilajarinya leh guru-guru nang tegar masuk neraka itu. Maka limbahnya ada guru yang menyampaikan kitab yang sebenarnya, lalu aja digawinya, dikawalinya ewen. Nah, gawi akan wene guru itu nah, supaya sakit parut, supaya kada koba kamis, kada koba hera. Ngapa? Di sehernya, di pulungnya, di parang mayanya. Tuh dokter mencari penyakitnya kada ada. Napa lawan penyakit kampung?
Urang kampung nang kada katuju nih, itu mau upahakan lawan Dayak. Tapi Tuhan pegangan kita. Wa man asa'a fa'alaiha. Siapa berbuat jahat pasti akan dibulikakan Tuhan ke dirinya. Inya nang merasa kurang kena. Nang kena baik, inya pula menggantikan. Wa man asa'a fa'alaiha. Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid. Zaman sekarang limbah melihat orang bisi duit dihirii, mbah ada orang kawin baik rupa dihirii, limbah orang berdagang maju dihirii. Zaman ini sudah. Hendak jual nuruti seperti kawin itu ada bisi pengikut orang kada katuju. Kenapa jadi orang kada katuju? Kenapa lamun kada sesuai juga laku tingkah kada sesuai jadi orang kada katuju? Coba ya duduk di kamar aja, buka Quran, buka dalail, keluarkan tasbih, pakoleh juga rezeki, akhirat ngaranna. Ini kada tasbih dilapas, Quran dilapas, dalail dilapas, sod ke rumah awal di higa rumah, nah pegawaian marotet. Ya kamu rotet biasa, ruginya biasa aja. Ini menyambati, ya kadang disambati orang biasa. Ini paguruan sorong yang disambati. Sudah mengaji lawan sidin kada, sudah membantu di rumah sidin kada, sudah memberi duit kada, mendoakan kada, maulah pulang akan unar lawan perguruan. Coba pikirkan, hendak ke mana kita nih, hendak ke mana? Oh aku aja hendak ke surga. Mana tanda surganya lawan kan mana? Ada ke surat Tuhan menekannya masuk surga. Mati aja balong, apalagi masuk surga. Jadi saya menyaan belum tentu. Jangan hendak bersombong-sombong. Jelas dengan perkataan yang di atas. Apa arti sunnah, apa arti bid'ah. Apa yang dipuji daripada bid'ah, apa yang dicela. Wa aqbahul bid'ah wa asna'uha ma yata'allaqu bil i'tiqadat. Bil i'tiqadiyah. Bermula yang paling jahat daripada segala bid'ah dan paling kada bagus, yaitu bid'ah yang berhubungan dengan i'tiqad hati, tauhid dan tasawuf. Wayah ini aku rancak mendengar sudah orang beelang ke rumah mengesahkan tasawuf, masalah Nur Muhammad dan sebagainya, mengesahkan sifat tujuh ini samunyaannya itu sasat. Berapa puluh tahun menghadapi yang kakak itu. Di bawahnya ke sebelah kiri itikat, nang diunting tu jagal, hendak baja jagawan nang dipakai sifat tujuh, hendak baja jagawan nang dipakai Nur Muhammad. Orang mengaji sifat tujuh gasan takwa kepada Allah, mengaji Nur Muhammad gasan mencintai Rasulullah. Ini tersalah memakainya.
Jadi sekarang aku dulak sudah bakakawanan. Matinya aku nangkat 3 kali baucapnya. Tolong jai ini jangan dielangi lagi. Muyak sudah. Nitu juga mbak belang, mbak tetawaan, bapak penderan, kadang-kadang nyambat diurang, mana pinggang sakit, lamun inya juga harus sakitan pinggang, nang sudah cuci darah 3 kali seminggu kayak apa? La siyama ma yakunu bihaqqillahi ta'ala wa asma'ihi wa sifatihi. Apalagi i'tiqad yang berhubungan pada zat Allah. Nang bunyi zatul bahar itu ini macam-macam tah. Bubuhannya itu bina nahap-nahap. Tapi baca Fatihah luput. Bininya pang ngakai mapa. Kada kakaruan juga, anak buahnya pak, magin kada kakaruan, nang abah maka bunyi zatul bahar, bunyi harap bana sifat 20. Atau membicarakan masalah asma Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kalau berbicaranya menarik bana, gawinya kayak apa? Ada lagi membicarakan sifat Allah. Sekalinya sifat Allah dipakainya Allah basar. Undak ada. Jadi nang melihat ini nah Allah. Apa Tuhan melihat lawan mata? Nangaran awam ini orang hanya belajar inggihan loba pembelajaran alam. Nang awam unda sudah terdapatkan Allah Ta'ala sekalinya ada di awak unda. Ayo lihati tablik wayah ini, khutbah wayah ini. Adakah isinya yang menyatakan nang ini nang bujur, ini nang bujur, nang kebanyakannya khutbah lawan tablik isinya bakesah malulu. Nang mendangarinya waktu tablik bini-bini laki-laki sambil bab perpacaran. فإن بعضه والعياذ بالله مما يقتل به معتقده. Karena jasidin akibatnya apabila membicarakan bid'ah di dalam zat Allah, asma dan sifatnya, artinya sifat 20 nih, terpakai nang bid'ah jadi kafir. Lamun kada sembahyang masuk neraka 1 umat, lalu dimasukkan ke surga. Lamun itikadnya, kebatinannya, tauhidnya, tasawufnya sesat, balawasan dalam neraka jahanam. Enggak dipelihara, anak bini dipelihara, jangan sampai terumpat nang sesat. كما فصلوا ذلك ونصوا عليه في بعض فرق المبتدئة. Sebagaimana ulama kita sudah mentafsirkan yang demikian dan menyatakan dalilnya. Qala Anas bin Malik radhiyallahu anhu, "Iyyakum wal bid'ah." Qila ya Aba Abdullah, "Wa mal bid'ah?" Qala ahlul bid'ah yatakallamun fi asma'illah wa sifatihi wa kalamihi wa ilmihi wa qudratihi la yaskutun amma sakat anhu as-sahabah fattabi'unhum bi sanin intaha. Ujar Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, "Hai kawan-kawanku, jauhi diri kamu daripada bid'ah.
Orang bertanya, "Hai abahnya Abdullah, apa arti bid'ah?" Bid'ah itu urangnya katujuh membicarakan segala nama Allah, Rahman, Rahim. Katujuh benar membicarakan nama Allah. Katujuh membicarakan sifat Allah dan kalamnya, ilmunya, kodratnya. Kada kawa diam siang malam itu, jangan dipandang. Padahal sahabat pada itu, sahabat dan tabi'in yang penting, suruh Allah digawe, wajib dan sunat, nah haram dan makruh digawe, itu yang penting. Kada usah mikir memandirakan orangnya. Mulai maghrib sampai subuh bicarakan sifat 20 aja. Gawinya mana? Baca Qur'annya mana? Sembahyang sunatnya mana? Mutalaah kitab mana? Jadi kan tapi kau bakawanan lagi zaman sekarang sudah. Walidha i'tana a'immatul Islam biraddi syubhi al-bid'ah bil qawl wa fi'li. Karena itulah segala pengikut-pengikut Islam mereka itu menentang dengan keras segala ahli bid'ah itu. Ada yang menentang dengan perkataan, ada yang menentang dengan perbuatan. Walaupun mereka itu waktu menentang dimatii oleh bubuhan bid'ah. Nyamannya kada kau menampar, diundangnya suruhnya racun. Lamun tidak dikerubutinya, dipukulinya. Amun tidak diseret ke penjara. Lamun tidak diupahakannya lawan Dayak. Wasannahu fi dzalika tasanifa mukhtasaratun usul. Dan mereka itu selalu mengarang kitab yang ahli sunnah wal jamaah, baik kitab halus maupun kitab gana. Nah inilah peninggalannya. Tapi kitab yang ini dipadahakannya, kitab itu kulit, nang diundan ini isi, kayak itu pulangnya membunguli orang masyarakat. Berhati-hati benar kita. Guru-guru kita sudah matian, nang masih ada sepanggal dua panggal garing, setengah mati juga ngarannya tetapi kawa juga lagi. Hanya bid'ahnya saling banyakkan waya ini. Kita memilih mana bid'ah, mana kada tahu. Jadi jangan memikirkan duit saja. Bercari ini kata di pekoleh. Agama yang rusak ini yang penting. Dimapa jangan sampai terumpat-umpat. Sekolahan aja dah. Anak kita yang dilajari sekolahan itu pertama mengenal Allah, wujud dan bapak itu. Ini anak kita disekolahkan. Apabila sekolah di situ bernyanyi, menggambar, ampihan sudah tarik, jangan sekolah situ lagi. Sekolah wujud dan bapak dirobah. Kasihan. Mana sudah kita kada tentu masuk surga, anak pulang kayak ini pendidikannya. Wa dzakaru anna qiyam bidzalika al-fardhu kifayatu amma Muhammad. Dan mereka itu menyatakan bahwa mengarang kitab ini, menyatakan ini ahli sunnah, yang lainnya bid'ah, hukumnya fardu kifayah. Dan hukumnya lebih penting yang ini daripada mengurus penyakit. Kalau sudah orang yang bujur-bujur itu, walaupun ia sakit di kebelakangkan dulu. Tugas yang penting dulu. Padahal kalau pendapat dokter, jangan menyaring bersuara, jangan lawas duduk. Tapi karena Tuhan menyuruh fardu kifayah, maaf aja dokternya,
kian aja istirahat mah tonton. Ini suruhan Allah, lain suruhan ikan. Mendokter menyuruh istirahat kata. Qala Syekhul Islam Ibnu Hajar Al-Haytami fi Syarh Al-Minhaj wa min furudh al-kifayat iqamatu wa hillul mushkilat fid-din ay syari'ati usulha wa furu'iha litandafi'a syubhatu wa taswal i'tiqadatu an tamwihatil mubtadi'in wa mu'dilatil mulhidin. Ujar Syekhul Islam Ibnu Hajar Haytami di dalam Syarah Minhaj, setengah daripada yang fardu kifayah yaitu menegakkan dan menyatakan segala yang muskil pada agama yakni syariat, baik usul maupun furu', supaya hilang segala kesamaran dan bersih i'tiqad yang ahli sunnah daripada campuran-campuran orang-orang yang ahli bid'ah dan orang-orang yang merusak agama. Bisi bini, bisi anak, kada dikirimi ongkos jagar makan, minum, bayar listrik dan sebagainya. Nang abahnya umpat rombongan sumbahyang berjamaah, guring di masjid, tulakan ke sana, guringan di masjid, sumbahyang berjamaah. Anak bini kada digaduhi di rumah. Matinya pang Islam tabagi 73, satu nang surga, 72 nang neraka. Ada Islam ini, ada Islam ini, bunyi Islam semuanya. ولا يحصل كمال ذلك إلا باتفاق عقائد علم الكلام المنبه عن الحكميات والإلهيات. Dan kada bisa hasil kesempurnaan yang demikian kecuali ujasirin dengan ittifaq segala kaidah-kaidah ilmu tauhid yang menyatakan atas hukmiyat dan ilahiyat. Secara hukum nangka ini, seperti ketuhanan nangka ini, artinya orangnya nang menyusun kitab itu mahajatakan orangnya nang komplit ilmu. Itu nang mengarang, lamun nang menulis di buku, bukunya huruf Latin pula, sorof kada tahu, nahu kada tahu, tafsir kada tahu, ada usaha kalau merasa cucuk aja. Ini kali apa tujuan kita nih? Busiah ya salah itu aja. Maka anak bisik kayak nang berdua ini nah, Muhammad Amin dan Hafiz. Apa cagarnya kena atasnya itunya? Lamun mau ini lagi Game Boy. Nah Game Boy ini kalau ada nang Mambari. Jadinya asupon Game Boy aja nah kalau baca Quran lagi nang Mambari itu nang ngarannya merusak anak buah orang. Di mapainya anak menulis PR lamun nang Game Boy itu dibari main itu bandara. Jadi terbalik nang abah nek menangis 20 tahun hanya bisi anak dibari dua ikumannya. Sekalinya anak dipimpin kayak ini orang lain dari sorong nang ampun anak memimpinnya Game Boy dan sebagainya, pamainan ditukarakan macam-macam pada asik pamainan inya, padahal kada inya ampun anak. Mun hendak memberi anak kurang Game Boy macam-macam bapak calon abahnya dulu. Lu nak memberi anak Game Boy napa? Hamputakan minta. Bisa merusak anak kurang aja.
Kada gampangan hendak menjaga anak supaya berilmu, apalagi sampai menjadi orang yang abid, apalagi menjadi orang yang saleh, apalagi menjadi tetel yang arif billah, apalagi yang waliullah. Kada gampang. Usaha ikhtiarnya ada. ومن ثم قال الإمام لو بقي الناس على ما كانوا عليه من صفوة الإسلام lama أوجبنا التشاغل به. Jikalau manusia tetap memegang nang bagus saja, kami kada hendak mengarang kitab lagi. Cuma karena manusia sila katuju lawan nang kada bagus, nah terpaksa kami memadahkan nang bagus nang ini. Ditulis. Warubbama nahayna anhu ay kama ja'a al-a'immah kasy-Syafi'i bal ja'alahu aqbaha mimma 'ada syirka. Kadang-kadang ditegaskan seperti Imam Syafi'i. Fa ammal an wa qad daratil bid'ah fala sabila tarkiha. Zaman wayah ini bid'ah sudah mengelilingi rumah kita, maka kada boleh tidak, wajib kita mempertahankannya. TV siaran TV ini apa? Napa? Orang baburu hantu, orang menangkap hantu, manusia mati jadi hantu. Ya, nang kedua orang benyanyi, bini-bini laki-laki benyanyi, pakaiannya ia pada orang pati ranjang, rupanya susah mana kalau nang benyanyi itu, apa kata kawal lagi menutup aurat. Saban malam lalu, sudahnya itu nang film napa-napa itu nang termos, siang malam lalu, napa termos? Ya kemos, ya atau kemos. Nah apa adanya mana dustanya itu? Kucing. Jadi sesuatu yang mengaraskan hati, yang mengajungkan hati adalah nakaka itu yang dilihat, yang didengar. Macam apa orang bisi anak di sini? Apalagi anak 10 bisi. Nang sikung di situ, nang sikung di sini, nang sikung di sini. Macam apa nak memadahi lamun jauh?